Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Arnaq nunaqavissoq angullu allami inunngortoq assigiimmik ilinniaqaraluarlutilluunniit assigiinngitsinneqarput. Angummi nunatta avataani inunngortoq kalaallip arnap nunaqavissuusup isertitaanit marloriaammik anginerupput. Angut ilinniaqqiffiusumi ilinniagalik nunattalu avataani inunngortoq ukiumut agguaqatigiissillugu 661.000 koruuninik isertitaqartarpoq. Tassa arnamit nunaqavissumit marloriaammik isertitaqarneruvoq. Arnat ilinniaqqiffiusumi ilinniarsimasut agguaqatigiissillugu 367.000 koruuninik isertitaqartarpoq. Aamma angutit nunatsinni inunngortut nunatsinni inunngorsimanngitsunut sanilliukkaanni 200.000 koruunit sinnilaarlugit isertitakinnerupput. Tamanna assigiinngissitsinerujussuusoq Partii Naleqqap siulittaasua isumaqarpoq. Tassami kisitsisit taakku oqaluttuarput, avataaninngaanniit tikittut taakku atugarissaarnerujussuusut kisianni nunaqavissut akissarsiat appasinnerujussuusut. Allaalluunniit immaqa nuanniikkaluarpat oqartoqartariaqarpoq ammip qalipaataa malillugu suli akissaatersuineq atuuppoq. Taanna akuerinnarsinnaajunnaarpoq. Suliaq assigiissoq isertitat eqqarsaatigalugit assigiimmik atugaqarfiusariaqaraluarpoq. Taamaammat nunatsinni inunngorsimaneq aqunngutaasariaqanngikkaluartoq partiimut siulittaasoq isumaqarpoq. Tassa isumaqarpunga akuersaaginnarsinnaajunnaariartuinnartariaqaripput pissutigalugu suliat assigiit, ilinniarsimasat assigiit, aamma assigiimmik akissaateqarfiusariaqarmata kalaaliuneq tassani nanertuutaassanngilaq. Qallunaat taamatut akissarsiaqarpat, taava aamma kalaaleq taamatut akissarsialerneqartariaqarpoq. Arnap nunaqavissup angutillu nunatta avataani inunngortup taama assigiinngitsigisunik atugassaqartitaanerat ernumanartoq Hans Enoksen isumaqarpoq. Tassa soorunami ilinniarsimasut tunngavigalugu akissarsinissaq taanna apeqqusinngilarput. Apeqqusinngilluinnaqqissaarparput. Aamma taamaattussaavoq. Kisiannili nikinganerit aamma ilinniarsimassutsikkut ilaatigut assigiikkaluartut taamatut annertutigisumik nikinganera taanna takusinnaasarput aamma naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit illoqarfikkaarlugit takusagut assorujussuaq ernumanarpoq taamatut inissisimasoqarmat. Tassa kalaallit qallunaallu angutit arnallu akissarsiaat nikingasorujussuupput, taanna ernumanarput siunissami taamatut ingerlaannassapput. Tikisitaq agguaqatigiissillugu qaammatini 13-ini nunatsinniittarpoq. Taannalu aallaraangami ilisimalikkani tamaasa nassarlugit aallartarluni. Allanngortittariaqarpoq, Partii Naleqqami isumaqarput. Assersuutigalugu avataaninngaanniit tikisitagut taakku ilinniarluarsimasut taallugit tikisippagut. Taava tikikkaangata ingerlaannangajak pikkorissarlugit aallartinneqartarput. Aammalu suleqataasa kalaallit pikkorissarlugit ingerlattarpaat, imatut sulisarpugut, imatut aaqqissuussisarpugut. Taavalu aamma kalaallit soorlu pikkorissarniaraluarpata illiunngilaq, illiunngilaq. Taava tikisitarput taanna pikkorissaannaavittarparput. Naggataatigullu allagartani naammagilerunigit tassa ilisimasani ilikkakkani tamaasa aallaruttarpai. Taavalu uagut nutaamik aallartittarpugut tikiseriarlugu alla aamma taamatut pikkorissarlugu pikkorissarlugu. Ila nunami allami taama sumi sulisoqarpa? Aakku pikkorissagassagut taava ilisimasassagut maani katersussagutsigit taava nunaqavissut maaniittut pikkorissarneqartariaqarput. Ilinniarluarsimasorluat taagukkagut taakkua pikkorissartuaannarsinnaanngilagut, illuatungaanut sangutinneqartariaqarpoq. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani takuneqarsinnaasutut akissaasersuineq tamani assigiinngitsuuvoq. Soorlu ilinniarsimanngitsut inuussutissarsiutinillu ilinniagaqarsimasut akornanni sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu akissaasersuisoqartartoq. Arnat angutillu nunatsinni inunngortut akissarsiaasa arnat angutillu nunatta avataani inunngortut akissarsiaannut nikinganerat avataaneersup atorfininnerani suliffissaarutissagaluarpat qulakkeerunneqarsimaneranik pissuteqarpoq. Taama oqarpoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen. Takusinnaavarput nikingasoqartoq, kisianni nikingassutaa ilaatigut aamma nassuiarneqarsinnaavoq soorlu atorfikkaat, assersuutigalugu immaqa Danmarkiminngaanniit tikissimappata imaluunniit nunaminngaanniit allaminngaanniit. Maanga nunatsinnut suliffeerukkaangamik qanoq pisortaninngaanniit pisartaganinni ajorpoq. Taamaammat aamma kisitsisininngaanniit taakku assorujussuaq nikingasitsipput. Suliffeerunissaa nunatta imaluunniit maani sulisut akisussaaffigisussaagamik? Soorunami akisussaaffigineqartussaanngilaq, tassami akisussaaffigisussaanngilaat taamatut. Kisianni kisitsisit piviusut aakku saqqummertut qanoq ilinniagaqassusia pingaaruteqartiginersoq nunatsinni. Ilinniarsimasut akornanni arnat nunaqavissut angutillu nunatta avataani inunngortut pillugit kisitsisit qiviaraanni assigiinngissut angeqaaq. Kisitsisilli suli ajornerupput meeqqat atuarfianniit aniinnarlutik ilinniaqqisimanngitsut akornanni. Tassani arnat nunaqavissut angutillu nunatta avataani inunngorsimasut isertitaasa assigiinngissutaat marloriaat sinnerujussuarlugu nikingassuteqarput. Taamaasilluni nikingassut ilinniarsimasuinnaat akornanni atuutinngilaq. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiani kisitsisit taakkua takuneqarsinnaapput uani nittartakkami www.stat.gl. Aningaasaqarnermullu Naalakkersuisup oqarnera naapertorlugu nunatsinni ilinniagallit amigaataanerat tikisitallu suliffimminit soraassagaluarpat aningaasarsiassaatigut isumannaarunneqarnerat tamatumunnga pissutaapput. Kommuneqarfik Sermersuulli nittartagaani atuarneqarsinnaasutut nunatsinni najugallit inuillu allattorsimaffianniittut nalunaarsugaasut suliffissaaleqilissagaluarpata tamarmik pisortanit pisartagaqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarput. Tikisitaq agguaqatigiissillugu qaammatini 13-ini nunatsinniittarpoq. Tikisitat sivikitsuinnarmik nunatsinniittussat aningaasarpassuit atorlugit ilinniartinneqartarnerat aningaasartuutaavallaartoq Hans Enoksen, Partii Naleqqameersoq Nuuk TV-mut ippassaq oqarpoq. Inuilli uku nunatsinni inunngortut ilinniaqqittariaqartut isumaqarpoq. Assersuutigalugu avataaninngaanniit tikisitagut taakku ilinniarluarsimasut taallugit tikisippagut. Taava tikikkaangata ingerlaannangajak pikkorissarlugit aallartinneqartarput. Aammalu suleqataasa kalaallit pikkorissarlugit ingerlattarpaat, imatut sulisarpugut, imatut aaqqissuussisarpugut. Taavalu aamma kalaallit soorlu pikkorissarniaraluarpata illiunngilaq, illiunngilaq. Taava tikisitarput taanna pikkorissaannaavittarparput. Naggataatigullu allagartanik naammagilerunigit tassa. Ilisimasani ilikkakkani tamaasa aallaruttarpai. Taavalu uagut nutaamik aallartittarpugut tikiseriarlugu alla aamma taamatut pikkorissarlugu pikkorissarlugu. Ila nunami allami taama sumi sulisoqarpa? Aakku pikkorissagassagut taava ilisimasassagut maani katersussagutsigit taava nunaqavissut maaniittut pikkorissarneqartariaqarput. Ilinniarluarsimasorluta taagukkagut taakkua pikkorissartuaannarsinnaanngilagut, illuatungaanut sangutinneqartariaqarpoq. Akissarsiat assigiinnginnerat nungutinniaraanni taava nunatsinni inunngortut ilinniagaqartariaqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Taamaattuaannartussaanngilaq, kisianni massakkut nunarput qiviarutsigu assigiinngitsorujussuarmik inissisimasoqartoq nalunngilarput. Taamaammat aamma neriuppugut siunissami ilinniagaqartut suli amerlinerussasut, taamaalillutik aamma anciennitet allissapput aammalu isumaqatigiissutaa immaqa pitsanngorsarnerussalluni. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq ilinniarsimasuunissaq aamma atorfiit uku qaffasinnerusut tigussallugit. Inuusuttortatta 35 procentii suuffami innangaannartuupput. Ilinniakkamik aallartitaqarsimanngillat sulinatilluunniit. Ilinnialersut affaat aamma uniinnartarput. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia tunngavigalugu inuusuttut immikkut sammisariallit ukiut arfiniliinnaat qaangiuppata 50 procentimut qaffakkumaarput. Perorsaaneq imaluunniit perorsaannginneq taamaanneranut pissutaasoq inuiaqatigiinnik nalilersuisartoq isumaqarpoq. Tamatta kissaatigiuaannarparput meeqqatta ajunngitsumik inuiaqatigiinni appakaanissaa, ajunngitsumik ilinniagaqarnissaa, atuuffissaminut pitsaasumik pinissaa. Kisianni aappaatigut aamma angajoqqaatut imaat, meeraq noqittutullusooq ittarparput meeraatinniarlugu suli. Immaqa uani qujaginninneq, nalliginninnerlu akuleruttoorneqartarput, taamaalilluni nusutsisutut iniissittarluni meeqqap ineriartornerani. Ilinniartitsisutut ilinniarneq meeqqat siunissaanik aalajangiisaqisoq nalilersuisoqareerneratigut sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Ilinniartitsisunngorlarami meerartatsinnik ilinniartitsisinnaanngilaq. Ilinniarfissuup ingerlatsinera qasungavallaarpoq ilinnialersullu piginnaasakippallaartut aallartittarsimallugit. Inuusuttut meeqqat atuarfianni naammassisut 43 procentii erngerlutik ilinnialerneq ajortut Naalakkersuisut ilinniartitsinermut periusisaani 2014-meersumi atuarneqarsinnaavoq. Inuusuttullu taamaammat kingusinnerusukkut aatsaat ilinniagaqalersarput uninnganerminnilu imminnut pilersorsinnaannginnamik taamaammat inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut tapertaanatik. Aammali inuusuttut ataasiakkaat imminnut tatigerpianngitsunngortarput. Amerlasuulli ilinniagaqalernissaminnik eqqarsaateqanngippallaarput. Tassa taanna apeqqut nalunangaatsiarpoq qanoq akineqassanersoq kisianni soorunalimi atuarnerma nalaani imaat alepannaatitsinissaq aammalu pissanganartunik sammisaqartitsinissaq aammalu soorunalimi imaat ilungersorsinnaassuseqarnerup taassuma ilinniarnissaa aamma ilinniarnissaa imminerluni taanna aqqut imaaliallaannaq anguneqarsinnaanngitsut taakkua aqqutip iluaniittut taakkua paasitinniarnissaat aamma pingaaruteqarpoq meeqqamut immersuutigissallugit. Ilinniartut qanoq amerlanerulersinneqarsinnaanersut politikerit oqartussallu ukiorpanngorni kusanaqisumik pilersaarusiortaraluarput suulli tamarmik killormut ingerlallutik. Qanoq malitseqartitsisinnaanermut erseqqissumik pilersaaruteqanngitsoq Steen Lund isumaqarpoq. Tassa imaappoq uani suaarutiginniippugut uaniippugut, pavunngalu imaqalu Peking perusuppugut. Tassani ingerlaarnitsinni tunngaviussavoq qanoq ittuusappat. Aamma aqqut qanoq ittuussava. Aammalu nakkarfiusinnaasut suuppat taakkualu qanoq ilillugu pinngitsoorniassavagut. Taavalu ingerlaarnitsinni suut najoqqutarissavagut taakkulu najoqqutat assigiinngitsut angunerani qanoq ililluta immaqa isaasalerlugu nersualaartassuugut pivugut tullissaani ingerlaqqissuugut qassit qanoq ililluta taanna ingerlaffigissavarput. Ilinniarfivulli ajortumik ingerlajuaannarsimanngillat. 1950-ikkunni 60-ikkunnilu inunngortut ullumikkut ilinniarissaartuupput. Meeqqat ullumikkut perorsartarpavut annerusumik arajutsiniartuujunnaarsillugit inuiaqatigiinnillu soqutigisaarutsillugit, Steen Lund isumaqarpoq. Tassa immaqa taamanikkut atuarfik, meeqqat atuarfiat taamanikkut piareersarnermi siusinnerusukkut meeqqat piareersarneqartarput assigiinngitsunik inuunermut atuuffissaminnut piareersimanissaminnut isummersornissamut piareersarneqartarput taamalu assigiinngitsunut qanoq ilinniakkanut paasinninnissamut immaqa sukumiisumik piareersarneqartarput. Maannakkulli taanna kinguariartuttut isikkoqartutut malunnarpoq. Ilinniakkamik naammassinnittut ukiui agguaqatigiissitsinermi 30-usarput. Ilinniagaqartitsinerunissamut periusissaq 2014-imeersoq malillugu 2020-mi 27-nut appartinneqarsimassaaq. Tillinniap politiiusaarluni angut 60-inik ukiulik 1800 koruuninik mobilianik akiliutaanillu tilliffigaa. Unnuami ataasinngortoq Kongevejimi taamaasiorpoq. Angut 30-t 35-llu akornanni ukioqarpasittoq politiiunerarluni oqarmat upperalugu akiliutiminut pinkodini tunniuppaa. Politiimit atisaannarnik atisaqartumit unitsinneqartut kinaassutsimut uppernarsaammik takujumasarnissaat politiit kaammattuutigaat. Eller ham, der udgiver sig for at være politimand, retter henvendelse til ham og Politiiusaartup politiiunerarluni saaffigisimavaa. Sattallugulu misissorniarlugu oqarfigalugu. Angutip akuerivaa misissuisuusaartup taava mobilianik 1800 koruuniutaanik akiliutaanillu arsaarpaa. Politiusaartup akiliutaanut uppernarsaataa kisitsisit piumammagu angutip ilumut politiunasorigamiuk tunniuppaa. Taamaasereermat politiusaartoq qimaguppoq. Han snakker med, og efterfølgende så forlader den her person så stedet. Politiitumi ilumoorpassitigisumik naapittaqarutta taava qanoq iliussaagut? Sådan en mand, som ser ud til at have autoritet nok til at være politimand. Ilumut politiunersoq nalornigaanni politiitut uppernarsaataanik takujumasinnaavusi. Politiimmi tamarmik uppersaammik tigummiaqartartussaagamik. Aamma inuk taanna ilumut politiunersoq misissuataarneqarsinnaavoq. Politiusaartoq angutaavoq kalaalerpaluttoq 30 35-llu akornanni ukioqarpasittoq. Qernertumik kavaajaasaqarpoq qasertunillu joggingeqarluni. Akiliutip PIN-kodia tigujumasimavaa, ilissimi tamakkuninnga piumasarassi? Naagga. Taamaattut apeqqutiginngisaannarpagut. PIN-kode piginnittup kisimi ilisimasussaavaa kikkunnulluunniillu oqartussaasut sorliugaluarpataluunniit tunniunneqartussaanani. Inuimmi aningaaserivikkut ingerlataat paasiniarniaraangatsigit PIN-kode atornagu allatut paasiniarsinnaavarput. Tarnip nakorsaat kukkusumik katsorsaasimasoq Sverigemilu arnamik killissaminik qaangiisimasoq nunatsinni peqqissaaveqarfimmi atorfinitsinneqartoq Metro Express allappoq. Aana tusagassiortoq Sverigemiu arnap inuusuttup pinngitsaalineqarnera tarnillu nakorsaqarfiannit pineqarnera pillugu raatiukkut tusarnaagassiamik piviusulersaarusiortoq. Tarnip nakorsaat piviusulersaarutip aallakaatinneqarnerata kingorna soraarsitaasoq suli nunatsinni atorfeqartoq qallunaat aviisii allapput. Tarnip nakorsaat Uppsalami universitetimut atasumut napparsimavimmit soraarsitaavoq. Taanna nakorsiartunut toqqaannartunik attaveqartassanngitsoq Sverigemi oqartussaasut aalajangerpaat. Tarnip nakorsaat tamatuma kingorna Jyllandip avannaani sulisussarsiuussisarfik aqqutigalugu atorfinitsinneqarpoq. Sverigemiilli pisimasut Jyllandip avannaani napparsimmaviut paasigamigit nakorsaq soraarsippaa. Tamatumali kingorna nunatsinni peqqissaavimmit atorfinitsinneqarpoq. Tarnip nakorsaanut tunngasut Nunatta Nakorsaaneqarfiata ilisimagaluarlugit atorfinitsissimagaa allakkani Metro Expressimi issuarneqartuni atuarneqarsinnaavoq. Pisarsimanini unneqqarilluni oqaluuserisarmagit naammattoq nakorsaaneqarfimmi isumaqarput. Taakkulu tassaapput kukkulluni nakorsaanerit aamma arnamut inuusuttumut kanngutsaattuliorsimanera. Pisarsimanera Sverigemi saqqummiunneqarmat taakkua saniatigut nakorsiartut allat maalaarutaat pineqarput. Nuup timaatungaani iluatungaanilu nunami kuuillu akuini eqqakkanik ulikkaarpoq. Inuit igitassatik qimaannartalersimavaat aammali eqalunnut qassutikkut allaallu matrassit tupillu qimaannartarlugit. Igitanik katersisoqassasoq kommunalbestyrelsimut ilaasortap Storm Ludvigsenip siunnersuutigaa. Inuit Nuup eqqaani angalatillutik avatangiisimut mingutserisarput. Storm Ludvigsen batteriikunik tamani tamaani nassaartarsimavoq. Allaallu sikkilikorsuarnik siumugaqartarluni. Ukiut tamaavisa kangerlummukartarpunga taavalu misissualaarfigalugit, tupinnaannartumik maanngaanniit eqqaaneq. Naluara nutaanngoriartorsimanerpugulluunniit allaat immaqa tupermiittaleratta qullilerluta. Taavalu batteriikorsuit tamakkua qimaannarneqartut. Taavalu ilaqartarlutik aamma tupit allaat qimaannavillugit qimanneqartarlutik. Sorpassuit maanngaanniit qimanneqarnikuupput, savimernit, cykelikut. Iginneqarsinnaasut tamarmik taqqamani. Inuppassuit igitaminnik saliiartortoqartarumaartoq naatsorsuutigisarsimagunarpaat. Siornatigut saliiartortarnikuuvugut taqqamunga kangerlummut. Piffinnik assigiinngitsunik. Kisianni iliuuseqanngikkutta tassa arlaatigut pinngitsoornani kinguneqapiluttussaavoq. Siornatigut aamma takusarparput piniariartarfiit maanngaanniit tuperfiup eqqaanut assaassinerat kingorna taava qullugiarpassuanittartut aamma. Ila, Ja, pikkoriffigivallaarigatsigu uagut maanngaanniit eqqaaneq. Taava eqqarsartarnerput aamma allanaat suliariumaarpoq taanna unittariaqalerani. Eqqakkanik saliineq suliffissaqartitsiniutaasinnaasoq Storm Ludvigsen isumaqarpoq. Isumaqartuaannartarpunga taqqanna suliffissaalerinermut akiuiniarnikut aammalu qiimmassaaqqinneq atorneqarluarsinnaasut saliititsineq kangerlummi ila kangerloq taqqannaannaannginnami ila Nuuk Kangerluaq kangerluppassuaqarpoq, kangerluararpassuaqarpoq. Taakkulu amerlanerpaat tamarmik orninneqartarput. Ima igitaqartigaaq ukiumi ataasiinnarmi suliarineqarsinnaanani. Ukiunulli arlalinnut atuuttussamik pilersaarusiortoqartariaqarpoq. Nuuk kangerluinnaanngilaq kisianni aamma Qussuk, Qaquk, ila taakku siulliullugu aallartikkaanni taakku kujamik ingerlanneqarsinnaavoq. Ukiorpassuit taamatut suliffissaalerinermut ingerlatsisoqarsinnaavoq. Imaluunniit suliffissaalerineq akiorniarlugu susassaqartitsinermut aamma akiorneqarsinnaalluni. Imaaliallaannaq salinneqarsinnaanngillat, ukioq ataaseq salinneqarsinnaanngilaq, tassa taama eqqagassaqartigaaq. Taamali igitakoqartiginera sumik pissuteqarpa? Avatangiisi soqutigiunnaarneqarsimanerpa? Taamatut oqarniarta. Qassutigut kisaatigut allunaasartai sorpassuit tassa tamarmik taqqamani. Tassa aatsaat oqarpunga immaqa naqqaninngaanniit nuna taanna tamarmik ipikujooqaq. Nuannerunnaarnikuuvoq ornissallugit, meeraaffiginikuusut taqqamani takoqqillugit. Taavalu taama eqqagassaqartigisoq. Nuannerunnaarnikuuvoq. Aamma piniartut nalunngilaat tamakkua qangatut aavartartut. Takujuaannarpaat aamma taamaattoq. Kisianni tassa ulluni makkunani pitsaaleriartunngilagut. Nunat timaani pisukkut taava energidrinkit ila. Sorpassuit tamarmik. Igalaamerngit. Tamakkulu aamma igalaamerngit tassaapput aamma nunap anernerani aamma ikuallatsitsisinnaasut. Ila. Taagugassat amerlaqaat. Siunnersuut ataatsimiititaliamut suliassanngortinneqarpoq. Milutsitsinermi suut killigineqartarpat? Milutsitsisinnaanerli killilersugaasariaqanngikkaluarpa? Anaanaq neriniartarfimmiitsilluni qitornaminik milutsitsisoq inimut matoqqasumukaqqusaasimavoq. Naalungiarsuutilinnut naalungiarsuup nerisittarnissaa nalinginnaalluinnarpoq. Anaanarli arfineq-pingasuni qaammatilimmik qitornalik Hotel Hans Egedemut neriartortilluni milutsitsilermat allamukaqqusaasoq. Tassa neriartorpugut ataatsimoorniarluta inuit quliulluta. Taava nerisassatsinni tassa inniminniivugut unaararlu aamma makkusumik milutsikkakku. Kisianni tassa sunaaffa milutsitseqqusaanngitsoq oqarfigiartorneqarpunga ineeqqamut ammaakkiartorsinnaagaanga taava tappik nerisarfik qimallugu milutsitsiartorsinnaasunga. Ingerlaannaq qisuarianngilanga kisianni immaqa tupalaarlunga upperinagulu. Kisianni paasillualeriaratsigu akuerisinnaannginnatsigu ingerlavugut tamatta. HHI-mut pisortap Jørgen Bay Kastrupip oqaloqatigineqarluni immiunneqarumanngitsup milutsitsisarnermut politikkertik sivisuuminngooq piusimammat allanngortinnianngilaa. Tamanna kalaallit kulturiannut tulluanngitsoq Najannguaq Davidsen Lennert isumaqarpoq. Tassa nunatsinni tulluarsorinngilara, tulluanngilaq. Neriniartarfimmi milutsitseqqusinnginneq inuit internetsikkut naapittarfianni Facebookimi aalassaatigineqaqaaq allaallu HHI-mut neriartorniarlutik pilersaaraluartut neriartornissaminnut inniminniinertik taamaatiinnarsimallugu. Anaanallu pakatsisimaqisup HHI-p milutsitsisarnermut politikkini allanngortinngippagu neriartoqqinnissani nakerinngilaa. Tassa isumaqarnikuunngikkaluarpunga nunatsinni tamanna misigissallugu. Narrujuumminarlunilu pakatsinarpoq taamatut aamma naatsorsuutiginngilara taakkununnga neriartoqqissallunga allanngortitsinngippata. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.